Odju ku boka na mi es teni gana di da-m na txon Ora, ora, viva pesoal, mo ki nhor sta nada ka buli, nhos sta dretu? Bu debe sa ta pergunta kuzê ki sa ta toka na intro. É Bob Living djuntu ku Loreta KBA, es traze-nu tema Odju boka na mi. Ya, dja sa ta roda na YouTube. Txeka un txerinhu. Dja bu sabe, bu sta na kel bu prugama preferidu. Pur isu N ta fla-u, ba ta poi gostu, inskreve gosi inda bu ka inskritu, partisipa na komentáriu, ok? Bu sta na Novidadi Kriolu. Mundu Kruel é novu tema di Ismael Pox djuntu ku GM. Videoclip dja sta ta roda. Si inda bu ka panha, txeka un txerinhu bu ta panha-l na YouTube. Gosi N kre odja pas. Mundu li sta tristi tudu dia manxi mortu seka tiru na kabesa e fatada dentu petu. Pa bo ki gosta di da un pasada, ba ta alegra pamodi gosi N ta traze-u Da di Fora ku tema N Tenta. Videoclip ya dja sta dispunivel. Txeka un txerinhu. Som ku bo era sério Por isso apresentau nhas famílias Ku tempo nu construi nos castelo Artista Psycho lansa EP N Pode Faze Midjor. Es projetu muzikal dja sta ta roda na street, ta traze 7 faixa y ta konta ku produson di Gol Beats. Ka meste fla nhos kualidadi modi ki sta. Tanbe e tevi partisipason di Manu Reis na faixa Resilienti. Gosi N ta traze-u La Na Seu, ki é videoclip ki dja sta dispunivel na si kanal y ki ta faze parti di es EP. Txeka un txerinhu. La na céu ta mora um alguém ki mi ta ama txeu La na céu ta mora um alguém ki mi ta ama txeu. Dja faze un anu ki nu ka tene prizensa fízika di Kruvela, pamodi si obra ainda sa ta toka y e sta prezenti na mimória di kenha ki ta ama-l. Y prova disu, gosi nu ta ben ten tema Kruvela Vive, un omenajen feitu pa grupu Kandjiladu djuntu ku Elder MC, ki dja sa ta roda na YouTube. Ki sodadi perta-m Ta reza pa nha móvel ke pa N pode txoma Obi se fla ma es ama-m Kenha ki es distansia li N ta pode kebra. Sima bu odja, e traze tanbe konpuzison di Kruvela Junior. Grandi mimória, Kruvela Junior, rest in peace. É si ki ta fladu na inglês, ou nau? N ta fala del ku alegria pamodi senpri e mostra-m ser alegri es joven ki N tive prazer di konxe. Y falandu en Elder MC, resentimenti e lansa un cover ki ta ben ku nomi Le Tom, múzika di Taisi ki ja sta dispunivel na YouTube. Txeka un txerinhu. Toi là tout disparaît sans laisser un mot T'as préféré fuir comme un enfant Partir sans te retourner. Bon pesoal, N ta spera ma bu gosta di novidadi ki N traze-u li oji. Gosi dja bu sabe, é bu vês ki la na komentáriu bu ta dexa bu opinion. Tanbe partilha es vídiu, sin, pa un amigu ki bu atxa ma debe interesa pa novidadi ki N traze li. Ya, nu faze spadja. Fika dretu, nu ta txeka na un prósimu novidadi kriolu. One love!